estuvo a punto de ocurrir cuando un avión de Southwest Airlines estuvo a punto de colisionar con un jet privado el pasado martes en el aeropuerto Midway de Chicago. Un video que circula a través de redes sociales muestra el momento en el que el vuelo 2504 procedente de Omaha aborta su aterrizaje y se eleva para evitar chocar contra una aeronave que se encontraba rodando en la pista. Las grabaciones de control de tránsito aéreo revelan que el vuelo 2504 recibió autorización para aterrizar en la pista 31C, mientras que el jet privado, un FlexJet 560, iniciaba su despegue tras comunicarse con control de tierra en otra frecuencia. En Tel Aviv.